When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. New Way Hall, Cape Town. So much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs, and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies, where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo bezingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Ubani uzandile? Zandile. Eh? Ndim tata. Ubani igama lakho? Ndinguzandile. Uzandile. Ewe tata. I'm hearing a surname like J or something. J. Don't le. Jiya tata. Jia. Yes. Nguwe lo. Ndim lowo tata. Zawuthila nalo phozweni walandeliswa ngecikile. Licikilishe leli libafuna ungabe na relationship ezawulasta. Uhanjiswe necikilishe lisuke egcuwa. Ewe tata. Usuka phi wena? Ndiwasegcuwa tata. Ngwasegcuwa. Yes tata. Namhlanje if I be a prophet of God, sizalithatha namhlanje siyibuyisele back emntwini wayo. Hayi ngomso, namhlanje sizayithatha siyibuyisele back emntwini wayo. Somebody shout fire. Wow. I'm hearing a surname like Mkhwebi. Nguwe lo? Ngibani surname yakho? Mkhwebi tata. Come. Wait. Buyumva. Mkhwebi. Tata. Noma siyephi. Nguwe lo? Tata. Kuthiwa mandikukhulule namhlanje. Kuthiwa mandikukhulule namhlanje. Ngoba kunento nenhloko esoloku ithanda ukuphatha. Tata. Kwenzeka ntoni lento yenhloko? Inhloko yami ngase ndibethekise phansi tata. Andiyazi into senhloko. Ingxaki bafuna ukuthwebula. Ingxaki bafuna ukuthwebula. Bathathe ubuchopho bakho badityaniswa nomhlaba wamangcwaba. Nanga lamagqwirha apha eKomani. Uyayazi indawo yaseKomani? Tata. Uyazi njani? Hlala khona. UngwaseKomani. Phakamisa izandla zakho ndiqale ngalento ndiyikhuphe soncethana. Vala amehlo akho. Now. Ngiyanazi nina. Ngiyanazi. Nina nithatha umhlaba wamangcwaba
ngiyanazi and ngoku anizukwazi ukunyamezela. Ndikhupha lento natsho ngeke ndiyayikhupha lento niyifakileyo ngoba ndifuna bayithethe babenzeni. Ngisenesipilini mtsaleni ngisesipilini ndizawudila nabo ngoku. Melani ngapha bekeleni isitulo nimbeke esipilini. Hayi man, siyeke thina. Hey nenzani? Nenzani? Siyeke thina. Nkosi Solomon. Sihlala kulomntana thina. Siyamfuna. Sifuna landela umyeni wakhe. Wena uyamsindisa into olifuna kulomntana. Nifuna landela umyeni wakhe? Sifuna umyeni wakhe. Umyeni wakhe uyamfuna. Uyamfuna umyeni wakhe. Samthatha umyeni wakhe. Ngoku wena uyamsindisa. Nabanofuna ukuthatha impilo yakho, nabanofuna uthatha ifamily yakho, nabanofuna uthatha abantwana bakho, into yakhe bayitye yena. Isilwane sakhe masitye yena, inyoka yakhe mayitye yena, isikhova sakhe masitye yena. Somebody shout fire. One. Siyamfuna wena yamnceda. Ngingamnceda. Sumnceda Nkosi yasibalile ngaye. Wena sihlukumeza. Siyamfuna lo mntana. Makaya endodeni yakhe. Indoda yakhe yambisa phaya. Utheni wena umsitha? Oko wena ubangalala lo mntana nguwe Bamizandla. Uhlala ecansi kwakhe ebusuku. Uyamlayitela for ntoni mani? Intoni? Ufuna ntoni kuye manje? Ngoba sesibalile. Sebalile. Nabano sebalile ngawe. Bendithi nabano besebalile ngawe. Nabano besegqibile ngawe. Icebo lakhe malichabalale. Bendithi icebo lakhe malichabalale. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Somebody shout fire. One. Sihambile ke. Simiyekile. Nimiyekile. Shayizandla, sukani kuye. Shayizandla. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba uaround Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha offices zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School, exactly apha kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo.
Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphuli into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya, and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before be uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto ozawufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna ukuqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndineentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagqwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna ukuqiniswa, bracelets zikamprofeti ezihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho. Odele wena kule xesha le-festive apha amagqwirha alwa khona, hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo, sinawo amayeza angakunceda, ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento ingathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi
unengxaki ne-fibros awufumani bantwana, sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulala ebusuku ulaliswa nalento ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally, into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya sabasebenza sabanceda. Nawe ndingakunceda ndikusebenze ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ngemphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifonele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally, eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda. Namhlanje order yours ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kula matyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange ndibe ndiyazimenshina, zininji mphulaphuli. Yiza sikuncede. Igama Ebrem Kashiane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye-bye. Yes. Yes. Konto ndibulalayo apha isilwane engisibulalayo. Isilwane engisibulalayo. Yes. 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 Enzani manje na? Enzana? Yes. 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 In the name of Jesus Christ. Ngiyibulala lento. In the name of Jesus. Ngiyibulala lento. In Jesus' name. Yes. Pamsen. Sugan. Again. Name of Jesus. Pamsen. Pamsen. Send a friend. By the power of this anointing. Ezingidila nayo into abakusebenze ngayo, igqwirha elikusebenzileyo malingalali kwanamhlanje. Oh, abekho abakholwayo. Bengithi igqwirha elikusebenzileyo malingalali kwanamhlanje. Mabajikelwe izinto zabo. Bendithi mabajikelwe izinto zabo. Mabatyiwe izinto zabo. Somebody shout fire. Wow. Nabano bambe impumelelo yakho. Bendithi nabano bambe impumelelo yakho. Nabano bambe umsebenzi wabantwana bakho. Nabano bambe imali zakho. Namhlanje ndiyasikhulula ngegama lika Yesu. Bendithi namhlanje ndiyasikhulula ngegama lika Yesu.
Can I prophesy? Can I prophesy? Imali zakho siyakhululeka ngegama lika Yesu. Bendithi imali zakho siyakhululeka ngegama lika Yesu. Can I prophesy? Abangaphangeli kule nyanga kaMarch ngiyakufaka emsebenzini. Bendithi ngiyakufaka emsebenzini. Somebody shout vuleka ngegama lika Yesu. Shout vuleka ngegama lika Yesu. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. New Way Hall, Cape Town,